Mejuah-juah senina-senina Mamre. Gundari sibenaken PA Mamrenta. E maka sibuka Kitab Ende-endenta nomor 260 ayat 1 ras peduaken. O andiko jilena, tinepa Dibata, subuk pertibi enda ras isina kerina. Deleng si meratah kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko jilena si banna sekelkap ulina. E maka tangarlah min kita jelma, ola melaksa, ola metur daksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Andiko cedana si tepana ndube, penggaya Iblis erbanca jelma rate-ate. Uruk si megersing meturban, ruda enggo merapak imbalbal, andiko mekelek cedana bekas tinepana. E maka tangarlah min kita jelma, ola melaksa, ola metur daksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Ope denga sibegiken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, bujur i bas Kam si njujuri kesehaten ras kesah man kami. Janah bujur Tuhan, i bas kami ijadikenNdu selaku makhluk si rukur. IjadikenNdu kami, itamakenNdu bas doni si mehuli enda. Pasu-pasu Kam kami, Tuhan, i bas megiken kataNdu. Gelah alu bage, Tuhan, reh gegehna kami njagai doni si berekenNdu, jenari doni enda pe reh mehulina, tuhu-tuhu tambah-tambah pasu-pasu si rehna i dur Dibata nari. Pasu-pasu Kam kami kerina, bage pe ras kemahenNdu i bas nehken kataNdu, gelah Kam makeken kemahenNdu guna nehken kataNdu man kami kerina. Bujur Bapa, pertoton kami enda endesken kami man baNdu, arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nas PA Mamrenta enda ibuat i bas Jesaya 45, ibenaken ayatna 18 seh 19, enda iogeken sekalak Mamrenta. Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia, Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda pe, taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iiani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku Tuhan, si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangku pe la kubahan terbuni. Labo kusuruh bangsaku Israel maka aku idaram-darami, i bas ingan si berubar ras si mesuni. Aku kap Tuhan, si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar kupebetehken. Bujur man mamerenta si enggo ngogeken Kata Tuhan. Genduari temanta i bas PA Mamre e me doni si mehuli. Tema enda tentu sada tema si kontekstual kal i bas paksa enda, ngidah sakit pinakit Covid-19 enda, mekatep jelma erpenungkunen i ja nge Tuhan i bas situasi enda. Lit nge kuasa Tuhan nandangi sakit pinakit enda. Tentu arah nas enda kari ibereken man banta sada pemahaman bahwa kedaulatan Tuhan, kedaulatan Dibata, mbarenda nari seh asa genduari Dibata tuhu-tuhu erdaulat. Si jadi penungkunen man banta i bas paksa enda, rikutken situasina, sejauh manakah Allah yang kita sembah tetap berdaulat terhadap ciptaan-Nya? E tentu jadi penungkunen. Janah penungkunen si peduaken, berdaulatkah Allah atas manusia? Me bage kin, enda situasi sakit pinakit Covid enda la hanya dihadapi bangsanta Indonesia, tapi dunia gundari sangana berjuang untuk memutus penyakit Covid enda. Penungkunen, berdaulatkah Allah atas manusia? E penungkunen si peduaken. Janah penungkunen si peteluken, seperti apakah Allah? Ya, seperti apakah Allah yang berdaulat itu terhadap kehidupan manusia, bage pe terhadap ciptaan-Nya? Jadi, senina ras turang, adi sinen kerna penciptaan ntah pe uga turi-turin terciptana kerina doni enda, maka kerina pertibi enda ras isina Dibata si njadikenca. Enda ertina maka kepeken kerina si nasa lit i bas doni enda, adi sinen i bas turi-turin Kejadin doni, Kejadin 1 ayat 1 seh 31, maka kata-kata kenca ijadiken Dibata, misalna tumbuh-tumbuhen, ijadiken Dibata rubia-rubia ras si debanna, itatap Dibata kerina mehuli. Jadi memang awalna kin pe pertibi enda ijadiken Dibata kerina mehuli, la lit si la mehuli. Jadi, i bas kerina kai si enggo ijadiken Dibata enda, kerina Dibata si erdaulat. Bas kai Dibata si erdaulat? Termasuk Dibata si ngatur, termasuk Dibata si ngawasi, Ia si njagai, Ia si memelihara, janah Ia si mengendaliken kerina. Jadi, hak, ya, hak prerogatif Allah sepenuhnya lit atas doni, ntah pe atas pertibi, ntah pe atas ciptaanNa. Penungkunenta, engkai maka terjadi i jah i je, termasuk sakit pinakit, bencana alam, kejadin-kejadin si mon-mon la terukuri kita alu ukurta, ntah pe alu pemikirenta. Tentu enda lit sebab akibatna. Ya. Adi sinen uga ndube Dibata njadiken doni mehuli, Ia si njagai, Ia si melihara, tapi erkite-kiteken dosa manusia kerina kedungenna jadi ceda. Hubungen Dibata, hubungen manusia pe ras Dibata ceda, kedungenna banci sidah berdampak nandangi doni enda. Banci sinen maka ternyata i bas mehukum pe e termasuk kedaulatan Tuhan. Adi sinen uga Dibata i bas Kejadin 7 si ngukum manusia erkiteken jahat manusia, e maka ipereh Dibata, e me Tuhan mendatangkan air bah ketika waktu zaman Nabi Nuh. Jadi, kedaulatan Dibata labo hanya i bas menciptaken, tapi kedaulatan Dibata i bas mehukum manusia pe. Kedaulatan Dibata banci sinen tole arah Ia ndilo Abraham i bas Ur Kasdim nari, idilo guna masuk ku tanah Kanaan, tanah perjanjian. Itu juga adalah kedaulatan rancangan Tuhan guna menjadikan manusia itu menjadi berkat dan juga diberkati dan menjadi berkat. La hanya i bas idilo Abraham, tapi kedaulaten Dibata banci sidah. Kedaulaten Dibata ketika bangsa Israel ijajah, ibuang, janah itaban, iperbudak i Mesir, enda pe kerina inisiatif Allah, kedaulaten Dibata guna pedarat bangsa Israel i Mesir nari. Tapi dalam proses perjalanan, apakah betul-betul semua orang yang hidup di Mesir, orang Israel itu sampai ke tanah Kanaan? Ternyata hanya dua orang, Josua dan Kaleb. Ini juga kedaulatan Tuhan untuk memproses iman gelah reh ulina, gelah alu bage terjadi rancangan Tuhan. E maka jadi perenungenta i bas paksa enda sue kai ras si ikataken kitab Jesaya. Apakah Tuhan betul-betul masih menjaga, betul-betul masih berkuasa atas doni bage pe ras isina termasuk ras manusia? Tentu ini jadi tantangen. Nah, i bas situasi COVID-19 enda, lit piga-piga seminar, lit piga-piga ibahan diskusi-diskusi, lit ka si ngatakenca perlu gundari kita memaafkan Allah, nina ka. Enda dahndu la ka terukuri dari segi pemikiran manusia, perlu memaafkan Allah. Mungkin dasar pemikirannya karena kita merasa bahwa Allah itu pengasih, Allah itu memelihara, la pernah siukurken bahwa Allah juga pernah marah. E maka perlu imaafken ka Dibata, nina. Enda tentu diskusi-diskusi si ncidahken uga kin peran Tuhan tetap menjagai doni ras isina bage pe ras manusia. Lit ka ngatakenca maka COVID enda pe ciptaan Tuhan. Oleh karena itu, Dia yang akan mengendalikan. Maka beribadahlah, nina ka. Tentu. Tetap pulung-pulunglah. Masa takut dengan COVID-19? Tuhan kan menjaga, Tuhan kan memelihara, Tuhan kan merawat. Masa di rumah Allah sendiri kita takut? Ih. Maka lit ka nge piga-piga temanta si tetap ras-ras ia pulung, jenari ras ka ia beribadah. Tapi senina ras turang perlu siinget. Maka kepeken Allah itu bukan ada di dalam otak kita, Dibata e labo bagi si ukuri kita, Dibata e me bagi si ikataken ndai Nabi Jesaya, maka Dibatanta e la lit Dibata bagi Ia. Jadi tidak terpikirkan secara logika, tidak terpikirkan secara akal. Adi terpikirkan secara logika, terpikirkan secara akal, e maka Dibatanta e berarti lit dibata-dibata bagi Dibatanta. Jelas kal isaksiken Nabi Jesaya maka Dibata si erdolat si njadiken si nasa litna la lit Dibata bagi Ia. La perlu daram-darami i ja Dibata erkiteken Dibata e asa gundari lit e. Jadi senina ras turang i bas kekelengen, bahan PA Mamrenta senina Mamre kerina i bas kekelengen Tuhan, bahan PA Mamrenta ncidahken man banta kerina, gelahna min kita kerina Mamre ngasup tetap kita uga njagai kai si jadiken Tuhan. Meteh min kita Tuhan tetap berkarya i bas doni enda. Tentu la terukuri kita i bas paksa enda. Banci jadi perukurenta bagi perukuren kalak Jahudi tupung waktu Tuhan Jesus reh ku doni enda. Bagi kalak Jahudi perukurenna, adi Tuhan Jesus e Mesias, tentu adi Mesias ningen Ia me si ngilangken kekaisaran Romawi si njajah bangsa Israel pada waktu si e. E maka, tupung kerehen Tuhan Jesus la bagi si ukurkenna, e maka la nterem kalak Jahudi guna tek nandangi Kristus. Detik-detik terakhir banci sidah waktu Tuhan Jesus ipakuken ku kayu persilang, tupung ipakuken ku kayu persilang, i jenda igambarken tipologi erkiniteken kalak si nterem lit waktu tupung Tuhan Jesus isalibken. Adi kam Anak Dibata, pulahi bandu jenari pulahi aku. Karena bagi bangsa Jahudi, kalak Jahudi sanga si e butuh dia sekasat mata mujizat. Adi selamat kam, aku selamatken, tek aku. Jadi kadang-kadang kita pe me bage, adi siakap kita sakit pinakit, adi lit siakap perbeben ekonominta, jenari ertoto kita man Tuhan, siakap malem nari pinakit e maka lit je Dibata e, berkuasa Tuhan memelihara kita. Tapi arah bahan PA-nta bas wari si sendah, senina ras turang, ningetken man banta Jesaya atena ngataken man banta lit dua hal. Si pertama, ya, arah ayat 18 ningetken man banta adi sinen jenda, kai nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit bagi Aku," bagi Dibatanta. E ngatakenca, kai pe permasalahan si perhadapi kita, kai pe pergumulenta, si inget ise kita i hadapan Tuhan. Alu bage la kita salah memahami Allah yang memelihara, Allah yang mencipta, kerina alu mehuli. Kedungenna tentu ate Tuhan, erkiteken manusia dijadiken alu berbeda ras ciptaan si deban, kita ikut mpekena-kena doni enda lah lebih mehuli. Si peduaken, ate Nabi Jesaya arah ayat 19, maka kita kerina i bas wari sendah, "Aku kap Tuhan, si ngataken ketuh-tuhen, janah kai si benar Kupebetehken." Cara Tuhan mempebetehken kai si benar, cara Tuhan mempebetehken kai si salah, kai si jahat, itu tidak bisa dipikirkan secara logika manusia. E maka i bas situasi si bagenda rupana, labo Tuhan guna kita tuntut untuk menjaga kita, tapi mari kita dituntut Tuhan untuk gejapken uga Ia njagai kegeluhenta. Kita nge enda perlu sipekena-kena, gelah alu bage doni si enggo ceda erkiteken kejahaten manusia, erkiteken Tuhan tetap setia nemani manusia si jadikenNa sentudu ras gambar ntah pe sesuai ras tepasNa, kita dipakeken Tuhan guna memelihara doni enda. PA Mamre bas wari sendah ningetken seh i ja nge peranta guna njagai doni enda. Seh i ja nge peranta gelah alu bage mehuli doni enda. Adi Mamre misalna ia ngisap, apakah puntung isapna pe amparkenna denga gereja? Adi Mamre misalna ntah dalan ntah gugung kai, apakah sampahna pe benterkenna mobil nari ku darat misalna? E bentuk kecil uga reh ulina doni enda. Tuhan si masu-masu kita, tek kita senina ras turang. Kerina Mamre berperan ate Dibata guna tetap doni enda mehuli alu njaga dari hal-hal yang si kitik-kitik nari pe. Mari muat bagin kita kerina, gelah alu bage tetap banci idah kalak ise Dibata si sembahkenta, si sembah kita arah doni si jadikenNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur i bas Kam enggo jadiken doni enda mehuli. Seh asa gundari, Tuhan, idah kami maka doni enda mehuli erkite-kiteken kuasaNdu ndube. Tapi erkite-kiteken perbahanen manusia si jahat, e maka melala gundari tinepaNdu si ceda. Tuhan, ngajari kami, i bas wari si sendah ngingetken kami i bas PA Mamre enda. Maka Kam Dibata si erdolat, si njadiken pertibi enda, Kam tetap si njagai rikut ras kerina isina, termasuk kami manusia. Pegegehi Kam kami, gelah tetap igejapken kami Kam tetap lit i bas doni enda. La idaram-darami kami Kam i bas ingan-ingan si deban erkiteken i ja pe Kam ringan, bagi kesaksin Jesaya, Tuhan. Kam la pernah cepuni. Kam lit i ja pe. Alu bage ajari Kam kami manusia, ajari Kam kami kerina Mamre, gelah tetap setia njagai doni si berekenNdu man kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu, arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Gundari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 262, siendeken kari ayat si pemena ras si peempatken. Doni enda sehulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta, sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Gundari sipebulat ukurta ras kita i bas pertoton sapata ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, erkiteken kuasaNdu si dem, kuasaNdu si tuhu-tuhu si njadiken doni enda ras kerina isina. Ikataken kami bujur, Bapa, kami enda pe Kam empuna, termasuk i bas kiniliten kami pe Kam empuna. Pegegehi Kam, ajari Kam kami, gelah i bas kami nggeluhken geluh kami i bas doni si iberekenNdu, Tuhan, reh ngasupna kami erbahan si mehuli, gelah jenari, Tuhan, doni si mehuli ijadikenNdu tetap ngasup kami njagaisa. Jenari kehadiren kami selaku kalak si erkiniteken mbabai kiniulin ku doni enda. Mehuli doni enda, Tuhan, e pe banci mbabai pasu-pasu man kerina si nasa lit, kerina tinepaNdu si lit i babo doni enda. Jenari pasu-pasu Kam kerina Mamre, gelah alu bage kegeluhen selaku Mamre i bas nggeluhken nggeluh, terlebih i bas nguasai ntah pe njaga doni enda, tuhu-tuhu ipakeken Kam Mamre, guna banci hadir i bas doni enda, reh ulina doni enda, erkite-kiteken kerina Mamre, muat bagin i bas mpekena-kena doni si iberekenNdu. Bujur Bapa, i doni enda kami ibereNdu kesempaten nggeluh, encari urusaha, erdahin. Pasu-pasu Kam kerina Mamre. Pasu-pasu Kam kerina ulih pendahin ras pencarin kami, bage pe usaha si dalanken kerina Mamre. Jenari sangap rejeki si rehna idur Dibata nari, si njujuri kerina ulih pendahin pencarin Mamre. Tuhan, bage pe pasu-pasu Kam kerina anak kekelengen kami. Si kin i bas paksa enda si sangana sekolah ntah pe kuliah, jujuri Kam kepentaren, hikmat, kebijaksanan, tutus i bas erlajar, tutus kuliah, bage pe Tuhan tutus i bas encari. Tek kami adi Kam si njujurisa kerina anak-anak kami i bas persekolahen, i bas perkuliahenna pe, tuhu-tuhu seh waktuna idungina persekolahen alu mehuli. Terpuji gelarNdu malem ate Bapa ras Nande erkite-kiteken anak-anak pe kerina nggeluh rikutken si ngena ateNdu. Jenari Tuhan, ertoto kami kerna situasi bas paksa enda. Pasu-pasu Kam kerina anak-anak kami. Tetap semangat i bas erlajar. Pasu-pasu Kam situasi enda, Tuhan, tetap banci pulih. Gelah alu bage la lit alang abatna anak kami banci sekolah. Si masuk ku tingkat perkuliahen pe banci tuhu-tuhu ia kuliah. Enda Bapa labo peraten kami si jadi, tapi peratenNdu si jadi. Tuhan, bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi pemimpin bangsa kami, nandangi pemimpin, mulai kin pemimpin pusat seh ku daerah-daerah, Presiden kami Joko Widodo ras kerina kabinet kerja. Pasu-pasu Kam, Tuhan, erdahin alu mehuli, jenari tuhu-tuhu banci ndalanken kerina dahin-dahin si enggo iampaiken man bana sekalak-sekalak, gelahna tambah-tambah gegeh kengasupen ngaturken bangsa ras negara kami enda, man kerina masyarakat bangsa negara kami. Pasu-pasu Kam gelah banci patuh nandangi aturen-aturen si enggo ianjurken pemerintah rikutken situasi si paksa enda kerna sakit penakit korona enda, Tuhan. Bage pe gelahna patuh masyarakat ngikutken kai si enggo ianjurken gereja. Gelah alu bage, Tuhan, kerina ras-ras kami njagai, e maka tek kami bekas penjujuriNdu. Tambah wari tambah nge ulina bangsa ras negara kami, bage pe bangsa-bangsa i bas doni enda. I babo si e, Bapa, alemi Kam kerina dosa ersalahen kami. Si kin mekatep ibahan kami, Tuhan, Baik i bas kami nggeluhken geluh kami bas doni si ijadikenndu, kerina Tuhan enda Kam si ngalemi kami. Gelah alu bage Tuhan, iatankenndu denga kami nggeluhken geluh kami bas doni si berekenndu enda. Enda pengarapen ras pertoton kami, Tuhan. Tek kami, pengarapen ras pertoton kami, Kam si megiken, dingen Kam si masu-masusa. Ialoken kami pasu-pasu si rehna i dor Dibata nari, gelahna kami ijujurindu nggeluh bas doni enda. Bujur Bapa, enda me pertoton kami. Pertoton kami enda endesken kami man bandu arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i dor si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.